បាទស្វាគមន៍កម្មការ Channel Comedy Daily 24អស់គ្នាបច្ចន្ទ្រាប្រុសមួយឌួងដែលមានឈ្មោះថាតូណូគាត់មានអារម្មណ៍ខឹងសម្បាជាមួយនឹងអ្នកដែលកាត់តរូបភាពជាមួយនឹងផាត់ណាផាផាទៅកាន់បានរូបលោកជាមួយនឹងកូនរបស់នាងផងដែរដែលនេះគឺជាបាទគាត់ស្ដីទៅកាន់អ្នកដែលកាត់តរូបភាពបែបនេះបាទទស្សនាកំសាន្តរបស់នាងមានរឿងមួយក៏គួរឲ្យភ្ញាក់ផ្អើលនឹងបង្កើនភាពមិនពេញចិត្តមួយកើតឡើងសម្រាប់តារាចម្រៀងនិងសម្ដែងលោកតូណូនិងតារាស្រីផាត់ណាផាផាតូណូផាគីបានសម្ដែងការមិនពេញចិត្តចំពោះរូបភាពរបស់លោកនិងផាត់រួមនឹងកូនប្រុសរបស់នាងដែលជាការកាត់តរបស់អ្នកគ្រប់គ្រងមួយចំនួនតូណូបានលើកឡើងថាលោកមិនចង់ឲ្យគ្រប់គ្នាលេងសើចដល់ថ្នាក់នេះនោះទេព្រោះវាប៉ះពាល់ដល់កិត្តិយសផាត់និងគ្រួសារខ្លាំងដ្រាវ័យ32ឆ្នាំរុកនេះបានបញ្ជាក់ថារូបមួយចំនួនគិតថាវាជារឿងកំប្លែងស្របពេលអ្នកផ្សេងទៀតយល់នៃផ្សេងចំពោះរូបទាំងនោះក្នុងន័យគូកងលោកនឹងផាត់ទៅវិញតាមរយៈរូបទាំងនោះដដែលមិនបានធ្វើឲ្យតូណូសប្បាយចិត្តនោះទេព្រោះលោកបារម្ភពីមុខមាត់របស់ផាត់ពិសេសគឺអាណិតដល់ស្វាមីរបស់នាងដូច្នេះលោកចង់ឲ្យអ្នកដែលចូលចិត្តកាត់តរូបគិតឲ្យបានល្អល្អមុននឹងធ្វើអ្វីមួយនឹងសូមមកគិតដល់ក្មេងតូចដែលមានឈ្មោះរ៉េននឹងនឹងប៊ីនដែលជាស្វាមីរបស់ផាត់ផងដែរមួយវិញទៀតរវាងលោកនិងតារាស្រីកូនមួយនេះលេងសើចនឹងគ្នាមែនក៏គ្មានអ្វីក្រៅពីមិត្តភក្តិនោះទេហើយអារម្មណ៍ស្នេហ៍ក៏គ្មានសោកសរុបមកគឺមិនដូចការគិតរបស់មហាជនមួយចំនួនតូចនោះឡើយបើចឹងនេះគឺជាការរៀបរាប់អំពីតារាចម្រៀងក៏ដូចជាតារាសម្ដែងលោកតូណូដែលធ្វើឲ្យប្រិមិត្តក៏ដូចជាអ្នកគ្រប់គ្រងមួយចំនួនបានមានការកាត់តរូបភាពជាមួយនឹងលោកហើយជាមួយនឹងអំផាត់ឆារផាដែលធ្វើឲ្យទស្សនិកជនគឺភាគច្រើនគឺគាត់យល់ច្រឡំជាមួយនឹងបាទស្នេហារវាងផាត់ណាផាផាជាមួយនឹងលោកតូណូផងដែរចឹងលោកមិនចង់ឲ្យមានបញ្ហាជាមួយនឹងផាត់ណាប្រផាជាមួយនឹងអពាកសម្ដីមើងងាយបន្ទាប់ពីស្វាមីរបស់នាងបានជាប់ឃុំឃាំងនៅពន្ធនាគារពីបាត់ជួញដូរគ្រឿងញៀនរយៈពេល10ឆ្នាំនោះទេជាពិសេសមិនចង់ឲ្យគេបាក់កិត្តិយសគ្រួសាររបស់ផាត់ណាប្រផាត្រូវលេងសើចជាមួយនឹងអ្នកគ្រប់គ្រងដែលគាត់កាត់តរូបភាពជាមួយនឹងបាទអខាន់គីតូណូនេះនោះទេដែលលោកពិតជាមិនសប្បាយចិត្តទៅកាន់អ្នកដែលធ្វើដាក់លោកជាមួយនឹងបាទអ្នកនាងផាត់ណាប្រផាជាមួយនឹងកូនប្រុសដែលជាកូនដែលជាស្វាមីរបស់លោកប៊ីនដែលកំពុងតែជាប់នៅក្នុងខាំងនៅឯពន្ធនាគារនៅប្រទេសថៃផងដែររូបភាពមួយចំនួនដែលមើលទៅវាមិនស័ក្តិសមទៅនឹងភាពស្រស្អាតក៏ដូចជាការកាត់តចង់បោះឲ្យដ្រាមួយដូចនេះក៏ដូចជាផាត់ណាប្រផាគាត់មានបាទគឺអារម្មណ៍ស្រឡាញ់គ្នាគឺវាមិនដូចជាការគិតអ្នកបោះគំត្រូលមួយចំនួននោះទេបើឆឹងលោកពិតជាមិនសบายចិត្តចឹងប្រិមិត្តអាចបោះទស្សនារូបភាពក៏ដូចជាបាទមើលទៅបើរូបភាពកាត់តដែរលោកមិនសូវបាទសบายចិត្តនៅពេលដែលឃើញរូបបែបនេះនៅលើគណនី Instagram ក៏ដូចជាបណ្ដាញសង្គមបាទផ្សេងផ្សេងផងដែរដែលមើលទៅពិតជាធ្វើឲ្យលោកមានអសេចក្តីមិនសบายចិត្តបាទខឹងចំពោះអ្នកដែលធ្វើលោកដាក់ចឹងគឺមិនចង់ឲ្យគេឈ្មោះរបស់ផាត់ណាផាផានឹងគ្រួសារគឺអខូចឈ្មោះនោះទេបន្ទាប់ពីស្វាមីរបស់នាងកំពុងតែជាប់នៅពន្ធនាគារនោះទេហើយក៏មិនចង់ឲ្យស្វាមីរបស់នាងឈឺចាប់ក៏ព្រោះតែលក្ខណៈនៃអ្នកគ្រប់គ្រងមួយចំនួនគាត់បាទបានកាត់តរូបភាពបែបនេះទេបាទនេះគឺជាហេតុផលសម្រាប់លោកតូណូពិតជាតារាមួយដែលគិតពីមិត្តភក្តិដល់ខ្លួនឯងខ្លាំងមែនទែនមិនចង់ឲ្យបាត់បង់នូវកិត្តិយសក៏ដូចជាលោកហើយនឹងពេញបានអ្នកនាងផាត់ណាប្រផា
trâm tay chỉ mật phẹt thoa mà ta cần nộ mình lực bìa với mình tì và chừng cùng vừa ở bà phỏ miên căn tè bài khí bà xa phỏ miên được nông phỏ tế thái và quạt bàn bỏ sài được căn bà tẹt này cái chốn cơ đôi chi này không trấu tu kèng phỏ tế phòng đài thân lục tô nô chỉ mới nâng phạt nà phạt phát miên là với lực bì mật phẹt nụ tì phỏ miên ra xa lập bạc bên ý số mình chọc trâm ní nước phỏ miên mây mùi tiết hai chứ mùi nâng ấm phi cái nhà kim rì này với bà chẳng dừng khơi nhu ngôn đế bà kim rì trọt tại thọt sổ bình chí cám bà đà môn đế rư khô áo chi ra tầm lai nước nông sai phí dân thay bài phía bò ràn xa mây cờ đáo bên đi cứ kim rì cứ chia nẹ bà chùm nuôi ca nẹ đặc nòm rương thiệt bà bột chì lôi khá là mình tên bà chẳng dừng từ Tesla tầng ọc nế chú mùi nâng bà rục phíp cơ đôi chì mình ca quan trô khá là mẹ tên được nông bảo tế thay. Bà hai chi nẹ tầng ọc nìa bàn đăng ruột một hai thả. Kìm rí kì chi tra tầm lai mà rục đại thọt bàn rương nẹ niêng ảm hạt trà rập hát tràn chừng kì. Đói mì ra hô tạ đo bây rương ai nò hai xâm rập nẹ tầng ông. Niêng nâng nẹ đất nôm xâm đai rục ní bất chì mình phì bất sạch nà kháng sơ tờ tại đô chì bóng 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 ká tờ hẳn. Đại lại tu bây chìa tu ai xảy thầm mây chìa nẹ đặc đoàm xâm đai ám phát trà rập bà xâm tốt ám thôn bà xôn bà xâm tốt cứ ám thôn bà xôn hùi gót chìa nẹ đặc đoàm rưỡng hay bên ní cư kìm mỉ cư gọt miên phiếp sát xa chìa mùi nàng ám thôn bà xôn khăn bánh tên đô chìa bóng bóng bà ca tờ hai. Đại ban sai phía đầm bông nì dục mình cư cả nhà dạ dạ có đau tận tay khi mà rí có nơi tầm yên vô tầm yên được không rương đi đa ba chân giá giá ba xâm đánh bình luận đã đét hay khi mà rí có miên nó không sai bị chân đá ba bật chì ra tù bàn ca con trô mên ba được khẳng nô niên cứ chi nè chùm nuôi ca bị xe rô bò nè đặt ngom rướng hai miên nè con trô chỉ tràn nè bàn trái trái rụp hiếp đà niên bàn tự phư chi chùm nuôi ca prôm chùm mình nâng ca xe lệch bè giang xa mạnh nâng miên ca thúc tay mục hỏng đài bà chân vui bà kè sẵn cái chôn cơ đôi chi nè con trô kìm rì bật chìa từ tù bàn kè chạp rộng khăn mệt tên lưu bà đài sẵn cùng internet bà chân kìm rì dục mấy ní cứ chìa sai bà chôn rô bò dài dài chung mùi nâng cầm lọc sẵn hà lục nạn đẹp hà nè khăn nút không miên ngọt miên kì nhà kìm rì phòng đài bà chân thay ní cứ chìa thay đài ảm thôn trà xôn cứ quạt trò rô bô lạc càng ý có ai bà kim ri chi chùm nuôi ca chùm nất rô bò ảm thôn trà xôn một phương chi nẹ bà chặt chai nhạc nông ạc xài phí dồn ni bần tò tiệt bà bần ảy lớn ní cứ rừng phía ní còn bông tay chạm bình trang nhạc nông bò tự tu bò lịch bầy thái bà đạp bê bì thái hái hai rừng ní còn nâng tài thót bần tò tiệt bà chìa mùi nhạc kim ri có khót ban cho xâm đai nhạc nông xài phí dồn ni phòng đài bà chân kim ri cứ thò rừng bầy bà bầy rừng chóp chóp nia mình đã đánh thì bà chân rục hiếp chú mùi nâng nẹ chặt cá tụ tớ chú mùi nâng bà kìm rì đại bất chí tư tu ban ca con trô khăn mệnh tên là lưu bà ràng chẳng cốm Instagram chìm sẻ kìm rì cốt bán bằng hò là lưu bà ràng chẳng cốm Instagram có miên nẹ cho chạy xe cho ràng mệnh tên hay follow từ càng hà rục niếng cứ chọc đăng bì sạc cầm hiếp rồi bọt ra nè nó đúng chất gọt phòng đài bà rục hiếp có đôi chì cầm rong ai xa chứ chán rồi bọc kìm rì đài thua ai mà tết sẵn chốn cứ đôi chì nè con trô cứ con trô kìm rì khá là mạnh tên bà rục hiếp rồi bọc kìm rì bật chì sọc sát chú mình nên ca sẽ chút khám ai bạp nì mà chẳng bật chì tự tù bàn ca chạp rõm bà chân kìm rì thọc tài khuyên xâm đài tài bản nọc chứ mùi nâng bà lục mạng phím cơ đôi chìa ra pro chí tràn phòng đài bên ní cứ kìm rì ác mộc thua chìa chùm nuôi cá rô bò am thôn rà xôn tiết bà bật chìa miên xâm mặt phím cơ rục này khá là mình tên bà chân nập bê đài am thôn xôn có rô bò ca nghe chùm nuôi tiến chắc bàn kìm rì khọt mộc thua chùm nuôi chùm nuôi cá assistant bà chẳng phải một bạn chụp hỏi chùm nuôi cá cứ bật sân chim bà bật hiện đã nấu cứ còn ai chùm nuôi đáy chùm nuôi chương bà bật hiện bàn bà chân đi cứ chia bà rụp hiệp đài cho bình chăng bì còn có phong tạch phơi chùm nuôi cá nơi không sai bị chôn bà lịch khách này phòng đài đài có phong tạch tựa tu bà thò rương bẩn to bẩn to
chẳng rương phiền lý khách này đã đa tù ai chú mình nhìn cầm lọt sang hà lục nà đế chú mình nhìn cái nhà đọc rõ xa cứ giá giá cứ mình toàn ban mình chọn là lại tê bà cầm rốn cứ nơi tài thoát tài rương có phong tài chắc bình đa hơi và chân thua ở tài sản chôn cứ cho mơ cho ra mình tên được không đồng bà đang cùng internet bà rục hiếp chú mình nhìn bà kìm rí chú mình nhìn nhẹ phương ca chắc chay tù tư và chân để xa tài rục hiếp vì sự lập đại một khó nơi lưu cái này này Instagram mình ca cho follow hay xua phi tùm là đàm tốn phi rương kìm rì gọt hai đối ban chi kìm rì ban cho từ chi chùm mùi ca để xa tài mình phiếp sẵn sàng chùm mùi nhàng am thông bật xóm đô chìa bọc bộ nó cắt hơi chẳng am thông bật xóm cứ quát xâm đai rương ban chẳng có miền bọc sao thì chẳng nằm một hai tài phí ní am thông bật xóm cứ chìa nẹ đặt ngom rương đó là bây mùi rú nước nông bà bọc tụt tu lịch bày thay phòng đàn chiếc xe cứ âm thôn và xón cứ quát xa xa chủ mươi nâng dạ dạ bà kìm bà mà chi chi tràn phòng đàn chiếc xe cứ kìm bà đôi chiều bọn phòng cả thật hời bà chân bò miên ra sản phạm nữ nông có thể thay phí ní khiêm xung mình chọc trọng ní rung chạm bò miên áp đẹp thoạch mấy nâng thuốc ca sai chun bà tè sản phẩm chun cứ đôi chiều nhạc phòng trúc ra thay tiền phần mà đông đi phòng đàn xôm ọc cuốn xôm chùm rịp.